Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Washilizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, kaonyo dunga harumwa mpango hatru unu Liberté pour tous, haina wikendi sur CV Invité Politique. Emfumontsi djao, 19 décembre, ngaridjo lahiki nende mtukufu a Docteur Said Youssouf Adam, alias Jimmy, ukao nyi humdjua zila mbwana za kipolitiki izahahe. Ye Docteur Jimmy wa imndru hindri Said. Mtsitre shuhuli ngaridjo mwambiani qui est vraiment Jimmy Adam. Docteur Jimmy woyi hazalwa aux années 50, harumwa mdji mtukufu wa Mitsamihuli, ne Itsandra mdjini hunu Ngazidja. Docteur Jimmy woyi wadjau mdjuhu wahe mufti wa mwando wahe Komori Alhabib Umar. Ye Docteur Jimmy hafanya misomo hindri? Woyi hafanya scolarité yahahe Mitsamihuli mdjini, halawa yapvo wadjau hende harumwa ye lycée Said Mohamed Cheikh ya Moroni. Halawa yapvo wadjau hende harumwa entsi ya Swisi, hwenda ne ufanya ye misomo yahahe. Halawa yapvo wadjau hende harumwa entsi ya Tunisie, hwenda ne wendelea ye misomo yahahe ya médecine générale, gériatrique et pédiatrique, diplômé en 1987. Ye parcours ya Jimmy hindri Said? Tout a commencé à l'âge de 17 ans, très jeune. Tabassé et emprisonné par le régime d'Ali Soilihi en 1977 pour son combat pour la démocratie. Sha woyi wadjau hako milité harumwa parti Uzima. En 1996, hasoutenir Mtara Maesha. Pendant régime ya ancien président Taki Abdoulkarim, hatuhumulwa ukaya hakwandza fanya coup d'État yena ministre Houmed Msaidié. Hata mpaka ndapvo waka warengwa wafungwa en 1997. Après coup d'État ya Azali ya 1999, hacollaboré yena imhuu wahe daula Azali Assoumani. Hata mwaha wa 2000, hatawa hautawa ye régime ya Azali Assoumani. Hata mpaka ndayapvo Docteur Jimmy ha adhéré harumwa ye parti Juwa, hata nge porte-parole wahao hunu Farantsa. Hata mpaka ndayapvo en 2016, hadja haraha ye alliance yahe parti Juwa ne parti ya Azali Assoumani hamwe ze voti za 2016. Ye Docteur Jimmy wa imndru hindri? Docteur Jimmy mwana baraka, il est membre wahe CNT ne parti Juwa. Woyi nge fervent défenseur wadjau wahe ancien président Mohamed Sambi, yalo en résidence surveillée. Woyi nge leader wa opposition ya hunu Farantsa, no défendre ze accords za Fomboni de 2001. Hama de heli mdjuwao, baada ze voti za mars 2019, il y a eu une crise politique majeure dans le pays. Nusu yahe peuple wa descendre dans la rue pour réclamer départ yahe mhuu wa daula Azali Assoumani. L'ancien président Mohamed Sambi, proche de Docteur Jimmy, nge harumwa résidence surveillée. Un an après, quel bilan Docteur Jimmy adjo djareleshe? Ye Docteur Jimmy Adam ngudjo djareleshe ndrongoo hindri harumwa ye masuala yanu? Ye namnadje parti Juwa idjo shinda isaidie ancien président Sambi na gouverneur Salami wo mfungulwa hao? Vont-ils craquer ou vont continuer à patienter? Ye stratégie politique ya Docteur Jimmy hindri Said? Ye stratégie yahe mwana baraka ndo unir ye union yahe opposition, hutowa ye mhuu wahe daula Azali Assoumani. Comment Docteur Jimmy adjo hudjareleze namna wadjo koshinda watowe ye mhuu wahe daula Azali Assoumani au pouvoir? Ngaridjo dunga melo zaidi ye mfumontsi djao, 19 décembre, pvadzima ne invité d'honneur wahatru, Docteur Jimmy Adam. Pvadzima ne journaliste wahatru mwana baraka. Oui, Said, ngaridjo ka pvamwedja na Docteur Jimmy ha udunge débat na uanalyse mpango. Pvadzima ne chroniqueur wahatru Ndazi Ngome. Oui, mwana baraka, ngaridjo ka pvadzima na invité wahatru ha uanalyse débat, ridone ze opinion publique ne ze commentaires en direct sur YouTube et Facebook Live. Combat, stratégie, état de droit. Ngaridjo dunga maelezo zaidi ye mfumontsi djao pvamwedja ne invité wahatru Docteur Jimmy Adam. Rendez-vous à samedi.